Niki pundi sih? Faslon niku nggih. Dereng. 19. Nggih. Pundi? Wayajibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man yantahiju binahjihim wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma amma ba'd. Nawayna ta'alluma wa ta'lima wal ifadata wal istifadah wal naf'a wal intifa'a wa tadhakkura wa tadhkir wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillah wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'a wajhillahi wa mardatihi wa thawabihi wa qurbihi wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa 'allimna ma yanfa'una rabbi faqqihna. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Pada malam ini kula lan sampeyan masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala untuk istiqomah ngaji rutinan ing dalam kitab Risalah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dikarang oleh Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, muassis atau pendiri organisasi Nahdlatul Ulama. Muga-muga kula lan sampeyan asbab istiqomah ngaji kitab Mbah Hasyim niki jadi selamat dunya lan akhirat, jadi tambah keparek kalih Gusti Allah, kalih Kanjeng Nabi, terus diakui sebagai santrinipun Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nerasaken pembahasan wingi tentang bahwa kula lan sampeyan karena statusnya sebagai orang awam, kita ini kan wong awam, bukan orang yang ahli ijtihad, bukan orang yang memiliki kemampuan untuk menggali hukum, merujuk langsung kepada sumber-sumber hukum. Sumber-sumber hukum yang muttafaq alaiha. Dados Bapak Ibu kula aturaken hukum niku kan aturan, nggih. Hukum itu aturan. Wong sing nyolong pitik dihukum seminggu misalnya. Wong sing korupsi duite negara
maka dihukum sekian tahun dan lain sebagainya. Hukum itu adalah aturan. Dalam definisi fikih, hukum itu adalah itsbatu syai'in an syai'in au nafyuhu an. Menetapkan sesuatu atas sesuatu dari sesuatu atau menghilangkan sesuatu dari sesuatu. Itsbatu syai'in ala syai'in au nafyuhu anhu. Misalnya, Ustadz Ulum itu ganteng. Contoh, aja beli terima kan? Sing rejene beli terima. Ustadz Ulum iku ganteng misalnya. Ganteng itu berarti hukum atas Ustadz Ulum. Atau Ustadz Ulum itu tidak ganteng. Nah, berarti meniadakan ganteng dari Ustadz Ulum. Nah, ini namanya hukum. Nah, kula wangsuli malih, hukum itu adalah aturan. Gampangane omong, cekake aos, ringkese tutur, bahwa hukum itu adalah aturan. Nah, aturan itu punya referensi, punya sumber. Misalnya, orang yang melanggar pasal A, ayat B, maka akan dikenai hukuman C. Nah, niku namanya aturan yang memiliki dasar hukum atau sumber-sumber hukum. Di dalam Islam, yang namanya hukum itu ada masadir, ada sumber-sumbernya. Nah, masadir itu berbeda-beda. Sumber-sumbernya itu benten-benten, Pak. Ada sumber-sumber yang disepakati oleh para ulama. Tapi ada juga sumber-sumber yang tidak disepakati oleh para ulama. Sumber yang disepakati oleh para ulama enten sekawan Al-Quran, hadis, ijma, qiyas. Ini yang disepakati oleh para ulama. Artinya apa? Semua ulama dalam menentukan hukum itu pasti merujuk kepada salah satu dari empat tadi, yaitu Al-Quran, sunnah atau hadis, kemudian ijma, kemudian qiyas. Sinuwun Pakubuwono, Sultan Solo, Pakubuwono, sampeyan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Susuhunan Pakubuwono ingkang kaping 9, Ngabdur Rahman. Namine niku sinten? Abdurrahman, tapi wong Jawa nyebute Ngabdur Rahman. Ngabdur Rahman Senopati ing Alaga Sayyidin Panatagama. Beliau niku gadah buku atau kitab namanya Serat Wulang Reh. Maksudnya buku yang memberikan nasihat kepada orang-orang. Tenggene Serat Wulang Reh niku disebutkan bahwa cekelana Quran kadis ijma qiyas. No? Cekelono Quran kadis, cekelono kitab kadis ijma qiyas. Kitab itu maksudnya Al-Quran, kadis niku maksudnya hadis. Wong pancen wong Jawa, Pak. Pak Jokowi ku sampean kon Assalamualaikum fasih kayak Ustadz Ulum mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau Ustadz Ulum kan fasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Prabowo juga itu wong Jawa kan. Enggak fasih, wong Jawa wis begitu itu. Kitab kadis ijma qiyas. Wong Jawa wis paham sedanten lah ya.
Di samping ada sumber-sumber yang muttafaq alaiha, di samping ada sumber-sumber yang disepakati oleh para ulama, ada juga sumber-sumber yang mukhtalaf fiha, al-masadir al-mukhtalaf fiha. Sumber-sumber yang diselisihkan. Imam Malik menggunakan, Imam Syafi'i tidak. Imam Syafi'i menggunakan, Imam Hanafi tidak, dan seterusnya. Contoh, salah satu sumber hukum menurut Imam Syafi'i itu istiqra. Istiqra itu riset, penelitian. Imam Syafi'i itu adalah imam yang pertama kali mengatakan bahwa sidik-sidik haid sedina sungi. Lumrahnya haid seminggu, pitung dina pitung bengi. Nggih. Siapakah yang pertama kali menentukan itu? Imam Syafi'i. Dari mana kemudian Imam Syafi'i bisa menentukan bahwa sidik-sidik haid sedina sungi? Al-yaumu walailah, yaumun walailatun, sedina sungi. Kemudian lumrahnya haid yang dialami oleh seorang perempuan itu adalah 10 dina seminggu lumrah. Karena Imam Syafi'i melakukan riset. Karena Imam Syafi'i melakukan penelitian, blusuk-blusukan. Tangklet tenggune Bu Marpuatun, Bu Robingatun, Bu Zainab, Bu Siti, Bu sinten malih? Macam-macam lah. Sinten? Bu Inayah takon, Bu, sampean niku haid umume pinten? Seminggu misalnya. Sampean haid paling sithik sampean suci berapa hari? Malas dina misalnya dan lain sebagainya. Kemudian dari semua penelitian itu dikumpulkan oleh Imam Syafi'i, dijadikan sebagai pedoman. Oh, perempuan itu kalau haid minimal sekian, kalau nifas minimal sekian. Dari mana Imam Syafi'i bisa ngendikan bahwa getih haid itu macam-macam. Ana sing abang keireng-irengan, ana sing abang kecoklatan, ana sing ijo, enten mboten enten sing ijo, enten koyo partai sih. Ada sing kuning dan lain sebagainya. Katakanlah seperti itu. Dari mana Imam Syafi'i bisa tahu? Karena Imam Syafi'i blusukan untuk melakukan penelitian. Kalau istilah laris niki mahasiswa namanya riset. Tapi ternyata istiqra itu tidak digunakan oleh imam yang lain. Imam Hanafi tidak mau. Imam Maliki nggak mau. Imam Hambali, apa mana Imam Hambali? Rada galak Imam Hambali niku. Nggak mau. Contoh malih. Imam Malik menggunakan dalil fi'lus sahabah. Pokoknya sesuatu yang dilakukan sahabat itu bisa menjadi dasar hukum. Imam Syafi'i boten nggak mau mengambil. Imam Hanafi menggunakan dalil istihsan. Istihsan itu apa? Maqalahul muslimuna hasanun fahuwa hasanun indallah. Sesuatu yang menurut wong akeh, wong Islam iku bagus, berarti iku bagus menurut Allah. Sumber itu tidak diterima oleh imam-imam yang lain. Nah, ini namanya sumber-sumber yang diperselisihkan. Jadi ada sumber-sumber yang disepakati bersama, enten sumber-sumber yang diperselisihkan. Pol. Karena kulolan sampeyan tidak paham, wong kita niki wong awam, gitu? Wong awam, hukumnya ini bagaimana? Kita tidak bisa merujuk langsung kepada sumbernya, berijtihad dari ayat-ayat Al-Quran, salah-salah. Wailul lil musallin. Neraka wel itu untuk orang-orang yang sholat. Ya repot sampean. Dari mana sampean punya pendapat bahwa orang-orang yang sholat itu nanti masuk neraka wel? Ada ayatnya. Apa ayatnya? Wailul lil musallin. Padahal terusnya ayat alladzina hum an salatihim sahun.
Tapi karena dia bodoh, dulu itu wong PKI, Pak. Zaman PKI itu ayat wailul lil musallin itu tinggi kampanye. Untuk apa sampean sholat? Sholat kalau sampean sholat itu sampean akan masuk neraka wel. Ana dalile ning gone Al-Qur'an. Apa dalile? Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil musallin. Neraka well itu untuk orang-orang yang sholat. Itu kampanye PKI benar. Katakan. Karena apa? Karena boten paham. Napa? Karena boten paham. Awam tapi macak jadi mujtahid. Awam tapi macak jadi orang alim. Nah, ini bahaya nih. Makanya Kanjeng Nabi itu berpesan, kalau selenderan kesel. Kanjeng Nabi niku berpesan untuk biasa-biasa saja, bahkan sampai tenggene baju. Ngendikane Kanjeng Nabi, la'anallahu man labisa libasa syuhratin. Gusti Allah itu melaknat orang yang menggunakan pakaian kebesaran. Sampean itu kalau enggak ulama, jangan berpakaian seperti ulama. Sampean itu kalau enggak pejabat, wis ora usah pakaian dengan pakaiannya pejabat. Itu benar-benar diurusi oleh Rasulullah, Pak Bu. Misalnya kulo niki kulo nganggo pakaian udeng-udengan, gamisan jubahan. Niki nggak boleh, niku libasa syuhra. Itu adalah pakaian yang khusus untuk para ulama. Tidak seyogyanya orang seperti saya memakai pakaian itu. Dan Rasulullah betul senang. Rasulullah mengancam orang-orang yang sengaja berpakaian dengan pakaian kebesaran para ulama. Oleh karena itu dalam berpakaian sing ngumumi wong sejen. Misalnya mau datang masjid yang ngangge koko, sing rapi, sing ganteng. Kampisan meskipun tua dadi katon tetep nom, Mbak nggih. Misalnya. Enggak usah pakai ya, boten pantas. Adat semua pakaian itu ada tempatnya. Kecuali kalau sampean di dalam rumah niate kepengin mengikuti sunnah Rasulullah, nganggo jubah putih, nganggo pakaian serba putih, udeng-udengan imamah, sampean nggo salat bengi. Bagus. Kalau sampean kemudian menggunakan pakaian itu di luar, salah-salah sampean wis ujub duluan. Gagah kita kayak kemungkinan ya. Dan itu bahaya, betul loh. Katan. Nah, sing ngangge pakaian-pakaian mengkoten sinten sing sepuh, ulama. Makanya tenggedongan itu jarang kiai-kiai itu ngangge topong putih. Maksudnya kula boten ngritik sampean nggih. Karena bagaimanapun topong putih itu adalah libasus syuhra. Pakaian yang sudah dikenal sebagai ciri khas orang yang sudah haji. Kiai Maimun Zubair almarhum niku, kalau ada orang belum haji pakai topong putih, sengite beli kira-kira. Cung, wong kaji ku ngedol sawah hektar-hektaran. Barang awakmu tuku kaji kok neng pasar 10.000. Maksudnya tumbas topong putih nih kok. Niki boten ngenteki sampean tat. Boten. Boten kritik sampean boten. Niki si kula cerita tentang gedongan. Kenapa di gedongan itu kemudian rata-rata terutama gus-gus niku sing kiai-kiai sing masih enam niku boten wantun ngangge topong putih niku boten wantun kecuali teng jero omah ya. Kalau sudah di keluar wis mesti umumnya pakai topong
hitam. Untuk apa? Ngumumi wong sejen. Nah, orang-orang dulu itu seperti itu, Pak, menjaga agar orang terhindar dari perasaan uh, ngerasa gede dan lain sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi untuk wong-wong awam kayak kulolan sampean, bagaimana cara agar bisa mengetahui hukum-hukum Islam? Carane takon sing tenggene wong kang paham, ustadz, kiai, atau orang yang sampean anggap paham. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu ayyakuna aman fisu'ali an kulli ma la ya'lamu lil ijma'. Wa yajibulan wajib ayyakuna ing yen to ana sapa wong ana iku aman. Wong sing awam. Fisu'ali ing dalam pertanyaan an kulli ma saking saben-saben perkara la ya'lamu kang ora ngerti sapa wong lil ijma'i kerana ana ijma' ala annal ammata ing atase setemene wong kang awam iku lam tazal ora gengser-gengser fi zamani sahabati ing dalam zamane sahabat wa tabi'in lan tabi'in wa kullu hudutsil mukhalifina utawi saben-saben terjadine perbedaan iku yastaftuna podo jaluk fatwa sopo awam al mujtahidina ing wong sing ahli ijtihad wayat tabiuna lan podo anut sopo awam hum ing mujtahidin fil ahkami ing dalam piro-piro hukum asyariyati kang bangsa syariah wal ulama'i lan wal ulama'a lan anut ing ulama utawa istifta ing ulama. Jadi yang namanya wong awam itu tidak terjadi pada kita saja, Pak. Di mana-mana masa itu pasti ada orang awamnya. Sahabat juga ada sahabat yang awam, ada sahabat sing alim seperti Imam Ali bin Abi Thalib. Sahabatnya Kanjeng Nabi itu kan sing paling pinter, paling cerdas, Sayyidina Ali. Kalau diurutkan siapa yang paling mulia di antara para sahabat, maka sesuai dengan urutan Khulafaur Rasyidin. Yang pertama adalah Sayyidina Abu Bakar, kemudian Sayyidina Umar, kemudian Sayyidina Utsman, kemudian baru Sayyidina Ali. Baru kemudian al-ashrah al-mubasysyaruna bil jannah. 10 sahabat yang diberi kabar gembira dapat jaminan masuk surga. Abdurrahman bin Auf, Mu'ad bin Jabal, dan berikutnya. Kemudian setelah ashrah mubasysyarun, 20 mubasysyaruna bil jannah. 20 orang yang diberi jaminan masuk surga dan lain sebagainya. Terus baru kemudian di zaman para sahabat juga ada sahabat sing kang awam kata sing paling alim Sayyidina Ali, sing paling ahli faraid Zaid bin Sabit Sayyidina Ali, sing paling kang paling sugih Sayyidina Utsman, sing paling kekeh mempertahankan prinsip Sayyidina Umar, yang paling bijaksana Sayyidina Abu Bakar, tapi kang paling alim Sayyidina Ali. Sayyidina Ali niki Pak Bu, alim-alime sahabat. Mungkin karena sejak kecil beliau sudah masuk Islam. Orang-orang banyak yang belum beriman kepada Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali sudah beriman kepada Kanjeng Nabi Muhammad. Orang yang pertama kali beriman itu sinten? Pertama kali secara mutlak Sayyidah Khadijah. Nomor kali Sayyidina Ali. Pertama-tama niku Sayyidah Khadijah, Bu, istrinya. Jadi zaman Kanjeng Nabi niku istri percaya teng suami. Zaman Kanjeng 2024
Halo, apa kabar? Ibu-ibu percantan mboten Bu, tanggane laki Ibu. Tapi karakter-karakter suami-suami yang dipercaya seperti Kanjeng Nabi itu, kalau hilang ketemunya, gulatine neng kamar, ketemu lagi sholat. Kados hadis yang wingi kula kutip niku. Faqattun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam fabtagaituhu faidan huwa fi hujratin yusalli. Kita kelangan Kanjeng Nabi bengi-bengi. Tegulati kata Sayyidatina Aisyah, istri Rasulullah. Kanjeng Nabi tak gulati ning di bengi-bengi kok laka. Ternyata ketemu Kanjeng Nabi lagi sholat tenggene kamar. Jadi istri-istri zaman dahulu kalau mencari suaminya hilang malam-malam itu ketemunya teng pundi Pak? Teng kamar lagi sholat. Nah, bapak-bapak tahun 2024 ai hilang dalu-dalu. Bu, Ibu, sampean gulati tak mboten? Gulati. Kepanggih teng pundi, Bu? Teng pundi, Bu? Kanjeng Nabi niku kenapa sangat disegani oleh istrinya, Pak? Kanjeng Nabi niku total istrinya enten pinten? Mboten atuh, lap luwe 9. 9, 11 ngitung macam-macam. 9. Kanjeng Nabi ku sangat disegani. Nah, jenengan kan tahu bagian ustad. Bagian ustad gitu. Kula mboten ngomong ustad sinten. Bagian ustad. Ngulang madrasah diniyah. Orang-orang segen, kiai bagian kiai. Ceramah menti-menti. Ngulang ngaji menti-menti. Orang segen ketemu sama dia. Sama istrinya. Selakawi bawane blas. Kenapa? Ya wallahu a'lam. Mbah wikan salah suamine, lakiye wikan salah rabiye wallahu a'lam. Tapi suami-suami sekarang ini kan rata-rata wedi karo rabiye. Nggih ta? Nggih napa mboten, Pak? Nggih. Kan semangat tuh, paling kenceng. Kan ada gawa sayur ayamnya kayak langsung. Orang lain tidak ada yang berani memerintah dia. Hanya istrinya yang berani memerintah dia. Coba. Nah, Kanjeng Nabi ini enggak seperti itu, Pak. Kanjeng Nabi ini semua istrinya tunduk. Haibah, hormat. Karena apa? Karena ya memang Kanjeng Nabi ini sosok yang ya sejennya sempurna. Sempurna Kanjeng Nabi ini, Pak. Keringetnya wangi. Keringetnya lo wangi. Keringetnya satu lu? Nggih kan? Keringetnya kula? Masya Allah. Keringetnya Kanjeng Nabi wangi. Bahkan riwayat menyebut pipisnya Kanjeng Nabi itu boten bau. Pipisnya kulolan sampean? Terutama hari pas tes ngopi kapal api. Astagfirullahaladzim. Pipisnya, nah ibu-ibu sing gawe yang membuat para ibu-ibu mengkel karo bapak-bapak itu senengane bapak-bapakku kalau pipis beli disiram neng kloset nggih Bu. Ampun beli kira-kira. Tes mangan jengkol. Mangan pete ya wis. Mboten semaput neng jero kamar mandi wis untung-untungan. Bismillahirrahmanirrahim. Teng zaman sahabat enten sahabat sing Kang Awam, Kang Badek nggih wonten. Nuaiman, salah satu sahabat namanya apa? Nuaiman. Nuaiman itu kata sahabat sing bandel-bandel tuh Pak Bu. Nuaiman itu kula angger maca riwayat tentang Nuaiman itu. Nggih kepengin guyu mengkel. Nuaiman itu Pak Bu, sahabatnya Kanjeng Nabi.
zaman masih jahiliyah, dereng Islam, Nuaiman iku pernah seneng karo wong wadon. Walhasil karena Nuaiman tidak terlalu punya cukup dana untuk ngelamar. Nah, di wong Arab niku kalau mau nikahan kan duitnya kudune akeh kan. Ditolak, Pak. Ya wikan karena nggak terlalu ganteng, wikan nggak terlalu terhormat keluarganya. Walhasil ditolak. Isin. Malu, Pak. Bu. Sahabat Nuaiman itu minggat. Napa? Minggat dari kampungnya. Selang 3 tahun, 4 tahun, balik maning Nuaiman. Kira-kira orang wis melupakan kisah tentang Nuaiman yang ditolak oleh seorang perempuan, oleh perawat di kampungnya. Yang pernah ditaksir kalih Nuaiman itu dodolan susu, Pak. Minyak samin itu. Minyak samin itu dalam zaman tradisi Arab, zaman kuno, itu ditaruh di tempat yang terbuat dari kulit. Modelnya kayak plastik, tabung, tapi terbuat dari kulit onta, kulit kambing, dan sebagainya. Kejune teng mriku, samine teng mriku. Nah, ada susu, samin, dan lain sebagainya. Wes. Nuaiman datang ke mbak-mbak tadi itu yang menolak ini. Nuaiman, kalau bukan sahabat saya bilang kurang ajar, Pak. Tapi karena sahabat, jadi kula mboten wantun ngomong kurang ajar. Niki cerita mawon nggih. Nuaiman datang mengetuk pintu si penjual, si mbak-mbak yang pernah dia taksir itu. Kira-kira ya, Assalamualaikum, Waalaikumsalam. Susunya ana beli? Ana. Susu beneran, buatan susu senese, susunya ana. Oh, ada, wes, metulah membawa 2 gerabah, membawa 2 kantong susu lah kira-kira. Membakta kayak tembikar, ya wadah lah, di situ ada susunya, dikeluarkan, terus, nah, susu sing iki coba delok. Kurang cocok. Susu sing iki coba. Kurang cocok. Setiap kurang cocok dikembalikan kepada si mbaknya. Sehingga pada akhirnya mbak itu nyekeli tangan kanan kiri nih kantong susu. Nah, dalam posisi mbak-mbak tadi itu nyekeli kantong susu, 2 tangannya itu, kan nggak bisa ngelawan, Pak, kalau ada apa-apa. Nah, Nuaiman itu kurang, astagfirullahaladzim. Sahabat Nuaiman itu melakukan serangan kepada susu yang lain. Pangapunten. Kepada susu yang lain. Karena posisinya dia bawa kantong susu si mbak-mbak itu, kan nggak bisa ngelawan, Pak. Kenapa Nuaiman melakukan itu? Karena dendam. Bengen kita ditolak. Sok bae awas. Nah, disitulah Nuaiman melancarkan balas dendamnya. Enten lho sahabat sing ngoten. Dadi mboten wong astana langgar mawon sing badhek mboten. Zaman sahabat itu pun wonten, Bu. Melayu. Pon. Nah, salah satu kekurangan sahabat Nuaiman itu adalah beliau tidak bisa hilang dari kecanduan minuman keras. Lucu tapi seneng ngombe. Seneng ngombe tapi lucu. Melebet tenggene dalamnya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kali Sayyidah Aisyah. Ya Rasulullah, menurut jenengan istri yang paling cantik siapa? Ya karena ada Aisyah kan, ya Aisyah. Sampean gelem beli. Ngomong ki Nuaiman karo Kanjeng Nabi, sampean gelem beli. Tak kawinno karo wong sing luwih ayu sing Aisyah. Kan Sayyidah Aisyah mengkel. Bisa kurang ajar. Siapa sih? Adik kula. Jadi Kanjeng Nabi ditawari adiknya Nuaiman. Pun. Setiap kali Nuaiman kecandak lagi mendem, dilaporkan ke Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Nuaiman kambuh. Mendem malih. Kon meneh dicambuk. Takzirane hukumannya kan dicambuk tuh, zaman waktu itu. Dihukum lagi. Dihukum lagi, dihukum terus dihukum. Gak hilang-hilang pun. Suatu saat Nuaiman itu ana ning gone perkemahan yang penuh dengan perempuan, Bu. Pak.
Nuaiman nganggo cadar menyamar sebagai wadon. Wes, barang begitu bener Pak. Menyelundup ke penginapan ibu-ibu. Oh, kebayang nggak sampean? Badeknya kayak apa? Nuaiman? Pon. Pas menyelundup itu kemudian konangan kalih kanjeng Nabi. Kecekelah walhasil. Konangan kalih kanjeng Nabi. Ditakoni, Nuaiman, gunung irane ana ning kene si priben. Iki panggonane wong wadon sih. Anu kanjeng Nabi. Onta saya lepas. Alasannya apa? Onta saya lepas. Kayaknya tadi itu larinya ke sini onta saya. Kanjeng Nabi pripun? Apakah kanjeng Nabi tidak tahu bahwa Nuaiman itu berbohong? Tahu, Pak. Nuaiman tapi hebatnya kanjeng Nabi ini salah satu hebatnya kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu tidak mau mempermalukan Nuaiman depan orang banyak. Mengkonon ta. Nggih kanjeng Nabi. Ya wes. Nah, gulati ning tempat sejen, untane sampean. Nggih. Takut, Pak. Ini wes ada bener ki. Nuaiman wes ada bener, jarang ngombe, jarang macam-macam pun. Terus kemudian ketangkap menyelundup di penginapan ibu-ibu. Setelah itu nampak. Setelah itu kata Nuaiman, lam usolli fil masjid an-nabawi. Kita beli gelem sholat ning nggone masjid karo kanjeng Nabi. Khaufan min. Karena kula wedi karo kanjeng Nabi. Saking isine Nuaiman ketangkap kali kanjeng Nabi menyelundup di penginapan ibu-ibu sehingga kenapa kanjeng Nabi Nuaiman boten purun sholat ning nggone Masjid Nabawi karena wedi ketemu kanjeng Nabi di sidang maning. Setelah sekian minggu, setelah sekian waktu, Nuaiman kangen Bu kalih suasana Masjid Nabawi. Kita pengen sholat lah ning nggone Masjid Nabawi. Pon mindik ngelas mindik sampean. Menyelinap. Kan dalamnya kanjeng Nabi parek kali Masjid Nabawi kan, sampingan lah. Kira-kira wis aman? Wis aman? Sudah tidak ada kanjeng Nabi? Aman ki. Manjing Nuaiman ke masjid Bu. Sholat cepet-cepet. Ketika rakaat terakhir sholatnya Nuaiman ini riwayat Nuaiman sendiri. Nuaiman mendengarkan langkah kaki kanjeng Nabi karo suara deheme kanjeng Nabi. Ya mungkin kalau istilah sekarang ya kiai ini tekalah. Nuaiman bingung. Iki kita balik ketemu karo kanjeng Nabi, nggak balik priben carane. Ya kan, pon. Akhirnya apa Pak? Setelah sholat itu kemudian Nuaiman itu apa? Wiridan suwe. Wiridan itu suwe-suwe nang kalian Nuaiman. Kenapa? Karena tahu di belakangnya ada kanjeng Nabi. Kira-kira kanjeng Nabi edah sholat dingin, pragat, terus kanjeng Nabi keluar. Kemudian apa? Kita nembe keluar. Wiridan suwe. Sama kanjeng Nabi Pak, ditunggoni. Kali kanjeng Nabi ditunggoni ning guri Pak. Tengguri kok. Ayo. Kira-kira apan mendi racung. Kira-kira begitulah. Teng mriki nggih enten nggih, mekoten nggih. Disuwek nang wiridane wis pun. Setelah itu kemudian wis gak betah kan. Akhirnya pulang. Ya benar ketemu kanjeng Nabi. Pertanyaan yang paling pertama ditanyakan kanjeng Nabi teng Nuaiman niku napa? Nuaiman, untane sampean wis kecekel durung. Maksudnya apa? Menggunakan alasan yang waktu itu digunakan oleh Nuaiman untuk ngeles. Alasannya masuk ke penginapan ibu. Nah, niku paling ngocol niku. Enten sing model kayak Nuaiman. Enten sing nyerengkel. Wong wadon nyerengkel namanya Zainab. Zainab itu bengene ayu, lagi nome ayu Bu.
dikawin karo sinten ngoten Abdullah atau siapa namanya, lupa saya. Nah, pada akhirnya ketika tua itu dizihar. Zihar itu menyamakan apa? Menyamakan istri dengan ibu kandung, itu namanya zihar. Apakah zihar itu dihukumi seperti cerai atau tidak? Itu asbabnya siapa? Asbabnya anak perempuan sing nyerengkel niku. Makanya ada surat namanya Al-Mujadilah, mboten Al-Mujadilah. Perempuan sing bantah. Karena ibu niku Zainab atau siapa namanya? Kalau nggak salah namanya Zainab. Itu membantah Kanjeng Nabi. Kalau ini dihukumi talak Kanjeng Nabi, saya yang rugi. Lagi nom kita entong dihabisi karo Abdullah suaminya. Semua saya berikan ke Ubaidillah, ke Abdullah. Giliran kita wis kempeng perat ditinggal nganggur gara-gara dia. Qad sami Allahu qaulal lati tujadiluka. Ini kan awal surat Al-Mujadilah kan itu menceritakan tentang Zainab sahabatnya Kanjeng Nabi yang nyerengkel wong wadon. Bon. Teng tabiin nggih enten sampai tahun sekarang juga selalu ada orang yang awam. Bismillahirrahmanirrahim. Bagaimana status orang awam itu? Orang awam itu kalau menemukan kesulitan hukum atau pertanyaan-pertanyaan hukum, mereka marek neng ustad, mereka marek tenggene kiai masjid, mereka takon karo wong sing wong kang ngertos. Zaman seniki wong awam boten usah tangklet tenggene ustad, boten marek tenggene kiai masjid. Google, YouTube, nggih. Niki penyakit nih. Penyakit. Mboten cocok kalih lakiye nonton YouTube. Mboten cocok kalih rabiye nonton YouTube. Sehingga yang terjadi apa? Tingkat perceraian meningkat. Teng 2024 itu sampun enten pinten teng Cirebon itu, Pak. Hampir 10.000, Pak, perceraian itu. Per sekarang. Kalau ngitung sampai Desember 2024, mungkin akan 10.000 lebih. Teng Cirebon, teng Kabupaten Cirebon, miris betul. Kenapa itu tidak terjadi di bapak-bapak kita, kakek-kakek kita? Karena bapak-bapak kita, kakek-kakek kita hidup dengan keluarga dan kehidupan yang nyata. Bocah-bocah seniki hidup dengan hayalan-hayalan yang mereka dapatkan dari apa? Dari internet, dari YouTube, dari astagfirullahaladzim. Bocah perawan seniki niku, Bu, kalau didatangi oleh seorang laki-laki sing sarungan, kang ngangge sarung, kang bajune lungsep, warnane putih jadi pramuka, karena jarang dicuci, mboten purun. Kepinginnya sing apa? Sing motore ninja, nggih. Sing celanae disobeki mengkoten niku lho. Bocah seniki niku mengkoten. Pacarane karo bocah-bocah bad boy ini. Sing motore ninja, sing santri-santri ini mboten pati diminati. Paling sing minat yang sepuhe. Mong bocah wadon saniki niku. Engko terus dipacari 2 tahun ditinggal lunga. Wis dijukut sekabeh-kabehe. Toli nangis ning kamar. Toli ngomong, semua lelaki sama. Ya nggak bisa. Jadi siapa semua lelaki sama? Oh, kirane sing beli gelem cek karo tetuluk. Karo santrine beli gelem. Oke. Mereka hidup dengan khayalan yang mereka dapatkan dari nonton YouTube, nonton internet, buka internet, nonton YouTube, nonton Instagram dan lain sebagainya, nonton film Korea. Mereka berharap mereka akan menobatkan preman-preman, cowok-cowok preman itu akan saya tobatkan. Iya kalau sampean bisa, kalau sampean saya kegawat, preman. Oke. Kalau orang tua kita, kakek kita, hidupnya nyata, real, nggak ada internet, nggih. Anane nasi, pangan nasi.
Anane ayam pangan ayam, anane pepaya pangan pepaya. Bocah sakniki kan mboten kan. Duwe dhuwit 200.000 moro ning kota, Pak. Golati mie gacoan karena viral misalnya. Nah niki bentene generasi bengen kalih generasi seniki. Fa innahum yubadiruna ila ijabati su'alihim min ghairi isyaratin ila dzikrid dalil. Fa innahum mongko sak temene ulama iku yubadiruna padha cepet-cepet sapa ulama ila ijabati su'alihim maring jawab pertanyaane wong awam min ghairi isyaratin saking tanpa isyarah ila dzikrid dalili maring nyebut dalil. Ulama bengen kalau ditanyai hukum langsung jawab, boten usah nyebut dalil. Karena sing tangklet juga boten butuh dalil. Wong awam tahun 2024 kalau tanya ke ustadz, kiai, guru ngaji, niki hukumnya pripun? Boten angsal, dalilnya apa? Semacam-macam wong sakniki. Kalau zaman dahulu mboten. Salat nggih Bu, nggih Kiai. Kalau mau salat kudune wudune basuh rai, basuh tangan, anjuk siku. Kalau sikune ada yang ketinggal, sak titik baik kulitnya gak kena baju, wudune nggak sah. Nggih Yai, nggih Kus. Mbah, zaman dulu kan Mbah nggih, nggih Mbah Yai. Sebagainya. Kalau orang-orang awam Astana Langgar tahun 2024, dalilnya apa? Misalnya. Benten-benten. Kalau zaman dahulu, mboten usah nyebut dalil. Walayan haunahum lan ora nyegah sapa ulama hum ing wong awam andalika saking mengkono-mengkono perkara min ghairi nakirin saking tanpa pengingkaran. Fakana mongko ana iku ijma'an dadi ijma' alat tibail ami ing atase anute wong awam lil mujtahidi kedue wong kang ahli ijtihad. Wah, kayak wayangan nggih. Oleh karena itu maka jadi ijma' sepakatan para ulama bahwa wong awam kayak kulolan sampeyan ini wajib anut maring ulama kang ahli ijtihad. Wali anna fahmal amilan kerana pemahamane wong awam minal kitab sangking Al-Qur'an was sunnati lan hadis iku sakitun gugur an haizil i'tibari sangking anggapan ilam yuwafik lamun ora sesuai apa faham afhama ulama'i ahlil haqi ing pira-pira pemahamane ulama kang ahli kebenaran al akabiri kang gede al ahyari kang pinile. Fa inna kulla mubtadi'in mongko setemene saben-saben wong kang ahli bid'ah wa dhalin lan wong kang sesat iku yafhamu faham sapa mubtadi' wa dhal ahkamahu ing pira-pira hukume mubtadi' al batilata kang batil minal kitabi saking kitab wasunnati lan hadis wa ya'khudhu lan ngalap sapa mubtadi' minhuma saking Al-Qur'an lan hadis wal halu utawi keadaan kenyataan annahu setemene kelakuan iku layu geni ora nyugehaken apa kelakuan minal haqi saking suci-wici syai'an ing suci wiji werkudor. Wayang malah ngatuk sampean Bu ya. Wis didamel santai mawon ngaos.
Wala yajibu lan ora wajib alal ami ngatasé wong awam apa iltizamu madhabin apa netepi madhab fi kulli hadisatin ing dalem saben-saben kejadian walawil tazama lan lamun netepi sapa wong awam madhaban ing madhab muayyanan kang tertentu ka madhab Syafi'i kaya madhab Imam Syafi'i rahimahullahu taala la yajibu mongko ra wajib alaihi ing atase wong awam apa al istimrar terus bal yajuzu bale wenang lahu kedue wong awam apa al intiqalu pindah ila ghairi madhabi maring seliyane madhabe wong awam. Tiang awam kayak kula lan sampean ngendikane Mbah Hasyim Asy'ari itu tidak wajib iltizam ala madhabin muayyan. Nggak harus konsisten pada salah satu madhab. Oleh karena itu para ulama ahli fikih sanjang bahwa al awamu la madhabalahu, wong awam itu tidak punya madhab. Kang penting bagi wong awam iku takon tenggene orang yang dianggap paham, ustadz, kiai, guru ngaji dan lain sebagainya. Idza ajabahu, kalau orang itu menjawab, maka orang awam itu boleh mengikuti pendapat yang disampaikan oleh ustadz, kiai, guru ngaji. Nggak usah disewoti. Nah, sampean-sampean sing ustadz juga ngoten padha bae. Ana wong awam nglakoni mekenen menurut sampean mungkin salah. Misalnya nggih. Kuwi sampean nglakoni mekanan sih. Nggih jecar sanjange ustadz kae mekoten. Sampean jangan kemudian sebagai ustadz wong sing ngerti, salah aku aja mengkon maning. Enggak boleh, Pak. Tat, pangapunten. Caranya yang terbaik bagaimana? Jenengan datang ke ustadz yang berfatwa tadi itu. Tat, kayak si Bu Marpuatun enggak? Mekanan tak takoni jare untuk jawaban untuk pedoman sing sampeyan nggih tah. Nggih. Tat niku kan klentu tat. Misalnya, kalau sampean mau menyalahkan, jangan sampai salahkan wong awame. Melas wong awame wis mikiri. Kreditan mingguan panene mboten teka-teka nandur pari beli udan-udan. Nggih. Melas. Itu sampean gawe bingung dengan hukum. Sampean berbeda misalnya Ustadz Naryo berbeda dengan Ustadz Ulum berbeda dengan sinten Ustadz Senese. Aja anak Ustadz Ulum kleru. Bingung iki, wong awam niki bingung. Iki kita melu ning sapa Ustadz Ulum atau Ustadz Sajene, sampun. Kalau sampean mau ngomong sama Ustadz Ulum kan seharusnya nggak gitu. Menurut kitab ABCD. Nanti Ustadz Ulum manggil lagi Ibu Robingatun. Bu Robingatun, kayaknya beli mengkanan. Kita kayaknya kleru lagi kayak jawab sampean kah? Koten. Paham nggih? Nah, sing ustadz-ustadz sing kiai-kiai teng desa niku kadang-kadang ya pada baik emosian, nggih. Salah itu. Ngomong. Melas yang awame ya Allah. Melas menang dulu. Bisa jadi pendapat sampean yang lemah. Koreksi dulu pendapat sampean. Sampean lihat dulu referensinya, lihat kitabnya dulu. Kalau memang ternyata sampean mendapatkan pendapat sampean itu yang kuat, maka sampean ngomong nih gune Ustadz Ulum, Kang Ulum, punten. Kene. Ngoten. Zaman kiai-kiai sengien carae mekoten. Perdebatan hal-hal yang sepele tidak perlu diketahui oleh orang awam. Melas wong awame. Wong awame kepengen bener sampeane ribut. Gara-gara berbeda pendapat kalih Ustadz Senese. Gara-gara bismillah. Sijine melakukan apa? Salat kafarah nggih. Nggih. Salat apa namanya?
Surat hadiah. Sijine mboten. Mumpun biasa mawon. Bagian mawon. Mungkin nanti sampean caranya nopo. Ngomonglah sampean kepada ustadz yang kalau memang sampean tidak cocok. Pelan-pelan. Silaturahim. Dari hati ke hati. Maksudnya ira priben lah. Golek dingin ora. Kiai karo kiai, ustadz kalih ustadz. Sing bingung, kang bingung sinten? Wong awam melas, Pak. Makanya kadang-kadang ada hal-hal kula pribadi, ada hal-hal yang bisa saya omongkan di forum, ada yang tidak. Ada yang kadang-kadang saya membuat statement dalam status baik Facebook maupun WhatsApp. Kadang-kadang boten, karena saya berpikir ini nggak tepat nih, ini kurang tepat. Kalau saya berpolemik misalnya, ya saya akan berpolemik kepada orang yang paham. Kalau orang yang nggak paham, ya bento nopo. Berpolemik kalih mboten orang yang tidak paham kan malah bingung sampean. Boten. Jados ikhtilaf niki kangge ustaz-ustaz kiai-kiai. Ikhtilaf, perbedaan pendapat dalam fikih, dalam furu' itu adalah hal yang wajar terjadi. Nek bahsul masail niku. Bahsul masail. Isine niku kan orang-orang mazhab Syafi'i kan? Nggih kan? Teng bahsul masail diparingi satu pertanyaan, jawabannya setunggal, Pak. Jawabannya macam-macam. Satu pertanyaan dibahas mulai dari jam 10 sampai setengah 3, mboten putus. Kenapa? Ya satu punya dalil, satu punya dalil. Masing-masing adu argumen tentang kekuatan dalil masing-masing. Nah, ini levelnya mubah itu. Levelnya orang-orang yang biasa membahas hukum Islam. Kalau kemudian sampean ngajak wong awam mancing ning gone bahas masail, bingung. Wong ki ngomong apa wong-wong ki? Bahas apakah nikah siri itu hukumnya boleh atau tidak? 3 jam, 4 jam, jam 10, 11, 12 istirahat. Setengah 2, setengah 3, nembe putus. Nikah siri hukumnya haram. Tapi nikahnya sah. Kira-kira begitulah. Terus betul saya kalau jelas ke dawa-dawa engko bae ning ndak kula disewot ibu-ibu. Koten. 4 jam, Pak. Satu pertanyaan, satu as'ilah. Kadang-kadang satu as'ilah bisa dibahas sehari semalam. Bahas niku mutar-muter. Apakah itu membuang-buang waktu? Boten. Niku memang level mereka. Boten loh. Kalau untuk orang awam, kalau sampean seneng dan kepengen memperhatikan, monggo hadir. Niki gedak malih kula badhe wonten bahsul masail. Tengah tani mereka, NU. Nah, mangga kalau sampean. Mungkin kapan-kapan moga-moga teng mriki. Ya Bu nggih. Ibu-ibu sing bagian masak. Ustaz Ulum sing nyediakan daharan, ibu-ibu sing masak ya. Mboten kathah kok, namung 80 paling. 80 tak. Yang datang itu biasanya antara 70 sampai 80. Ngopai mangan kiai-kiai 70 sampai 80 mboten rugi lah. Insyaallah mboten rugi, patungan satusan kan. Paling sejuta cekap. Nah, sampean tapi kan ningali enten Kiai Wawan, Kang Aziz teng mriki. Teng jaba mawon aja sampun teng jero. Pada ngerokok sih soalnya. Kalau neng jero melas. Bismillahirrahmanirrahim. Wong awam itu tidak wajib mengikuti satu madhab. Dia boleh menggunakan madhab campur. Nah, tapi ngeten iki ya sampun diomongaken. Sing kalih sing wong sing boten ngakang boten ngaos. Wong awam niku bebas sampun. Ini kan sampean sing ngertos niki. Meneng bae wis. Niku untungnya wong sing ngaji niku teng mriku. Untungnya wong kang purun ngaos dados ngertos ngoten. Bal yajuzu lahul intiqal illa ghairi wal amil ladzi lam yakun lahu nadrun wastida. Wal amil utawi wong kang awam alladzi kang lam yakun ora ana lahu kedue awam apa nadrun pemikiran wastidlalun non istidlal walam yakra lan ora maca sapa awam kitaban ing
kitab fi furu'il madhabi ing dalem furu' madhab idza qala ing dalem nalikane ngomong sapa ami ana syafi'iyun ana utawi ingsun iku syafi'iyun ngikut madhab syafi'i lam yu'tabar ora den anggap apa hadza omongan kadzalika kaya mengkono lam yu'tabar bi mujarradil qauli kelawan namung omongan. Kalau ada orang awam tidak pernah maca kitab apa-apa toli ngomong kita ikut madhab syafi'i, omongannya tiang awam niku mboten dianggap. Karena apa? Kaidahnya awal, orang awam tidak memiliki madhab, dia bisa menggunakan madhab campur menurut Mbah Hasyim Asy'ari. Wakila lan den ngendikaaken napa watu cilik arane krikil, dhuwur sirah arane cabe, nggo mlaku arane sikil, pelem kang masih alit namine pentil. Idzal tazama. Wis didamel penak-penakan mawon nggih ngaji deh. Santai mawon. Idzal tazama ing dalem nalikane netepi sapa al-ami wong kang awam madhaban ing madhab muayyanan kang tertentu yalzamu moko wajib hu ing wong awam apa al istimraru terus alaihi ing atase madhab li annahu krana sak temene awam iku i'taqada yakin sapa awam annal madhaba sak ing setemene madhab alladzi kang untusiba intasaba kang berbangsaaken sapa awam ilaihi maring madhab huwa ya madhab iku al haqqu madhab kang bener fa alaihi mongko wajib ing atase wong awam apa al wafa'u nuhoni bimujibiyati qadihi kelawan kakang den yakini. Kalau ada orang awam kayak kulo sampean ternyata berekrar mengikuti madhab salah satu dari 4, kita melu madhab Syafi'i, kita melu madhab Hanafi, kita melu madhab Hambali atau Maliki, maka hukume wong awam kang mekoten dia wajib konsisten pada apa yang dikatakannya. Kalau sampean ngomong kita melu madhab Syafi'i, ya pun sampean harus ikut madhab Syafi'i. Kenapa? Karena ketika sampean kulo sebagai orang awam ngomong kita melu madhab Syafi'i, berarti sampean meyakini kebenaran madhab Syafi'i. Kalau sampean meyakini kebenaran madhab tertentu, berarti sampean harus konsisten dengan keyakinan sampean. Paham nggih? Katen mulane wis mboten usah ngomong kita Syafi'i, mboten usah, biar bisa dapat keringanan menggunakan madhab campur katen. Bismillahirrahmanirrahim. Bener nggih? Pundi wau? Walul muqallidi lan iku tetep keduwe wong kang taklid ghairi imamihi ing taklid seliyane imame muqallid fi hadisatin ing dalam satu kasus. Kalau dia mau taklid atau mengikuti imam lain dalam satu kasus, contohnya lagi umroh pindah madhab nenggone Maliki. Kenapa? Karena susah untuk ikhtiras dengan lamsu ajnabiyah. Wong tiang umroh niku kan kudune harusnya dia tidak batal nggih. Boten batal hadas gede, boten batal hadas alit kecil. Salah satu yang membatalkan hadas alit apa? Bersentuhan dengan perempuan sing boten mahram. Mahram dalam pengertian membatalkan wudhu. Karena pengertian mahram itu macam-macam. Biar sampean boten cobar campur. Istri sampean mahramnya sampean boten. Menurut wong Jawa mahramnya kita. Maksudnya mahram untuk bisa menjaga kalau pergian. Sebenarnya boten mahram itu. Dalam pengertian yang mubatilat. Perempuan-perempuan yang membatalkan wudhu. Istri sampean batalkan wudhu boten? Batal. Kalau boten batal malah boten angsal di kawin.
Kalau sampean bersentuhan dengan seorang perempuan yang tidak membatalkan wudhu sampean, maka perempuan itu haram untuk sampean kawin. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Niku akhir surat Al-Baqarah. Haram bagi sampean, muharramat, ibu, nenek, anak, putu wadon, adik wadon, nggih ta? Seanake, adik wadon, ponakan wadon berarti. Bibi dan seterusnya. Nah, istri deh sampean napa mboten muharramat, mboten perempuan yang membatalkan perempuan yang membatalkan wudhu sampean menurut madhab Syafi'i. Artinya kalau sudah sampean nikah, berarti sampean tidak terikat dengan mahram dengan perempuan tersebut, baik dari jalur nasab ataupun dari jalur radha'ah, persusuan, karena persusuan itu bisa menghalangi kehalalan menikah. Contohnya, Ustadz Ulum lagi kecil disusui oleh seorang perempuan, misalnya mawon. Maka status perempuan itu haram bagi Ustadz Ulum. Anaknya Ustadz perempuan itu ayu kayak ngapa? Belioleh dikawin kali Ustadz Ulum karena dia menjadi saudara